lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ynne ka sngi hadien ka yalang hapyrdi ka JNC, PSM, HYC wa kiwi wa u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills, hei yatoh wa ka toll plaza wa em ha Ialong, u General Secretary ka PSM u Wampher Wan da khyrngiat u wa du u President samen ka seiñ ki kari kamai wa tip ya ka hukum u DC wa pynmih ha ka 17 tarik u March 2026. Da ong u wa ya kani ka hukum u DC da tip du u President ka All Jaintia Commercial Vehicles Association, katwa kiwa yah wei kamai kari ym tip ki ya ka. Chooh chooh da ong u wa neini chaphrang emkam wow mih paidbah ki wow dawa wei yakhun yei hok yong ki naduh myntu ka sngi. U Wampher da ong u leh wa katkam wa man ki toll gate toh u jngai 60 kilometer na kawi pa kawi, katwa ka toll gate wa em ha Pasyih wa ha Lumchnong jngai ki du 54, 55 kilometer donhi. Kajak kamwa pynbud ha jingtoh u klam u President yong ka JNC. Da sñiaw phi kamwa neibhah jingeh i kho yong i paidbah. Khamtam i dang mut i u lai, u wai lad wai luti, neibynta u leit chah krong ha kata ka toll plaza kawa em heitai ha Pasyih. Tæ hynrei manda lai i chem pynban iwa ham ya man poh hynrei si da em chibun tylli wan i seiñ ko da ya kyrchan lang, bad ka chnong le da bun iwa ya kyrchan lang, kamwa sñiaw phi sñiaw u President yong JNC. Tang su jak wat kani ka order le da em plut na heini u President yoh copy u yong ka All Jaintia Commercial Vehicle Association yong ka West Jaintia Hills District kamwa u e jingtip. Tæ hynrei ko e doh wan ha jingtoh kani wa ki para nongya kari wym tip kiwa han ya President u da yoh copy kani ka jingthoh ka order ko wan na u DC. Tæ ka dam tæ i kam ki nongyarap, i ki nonglai nongwan, i chem chitom chem jingeh i, ym na kat i wat kiwi tuan le. Tæ i teiñ teiñ pynpyrkhat i paidbah. Khamtam wa i le i hapoh Jaintia chem iwa ong ne rap swai rap tlar ki bru i mih paidbah. Tæ hynrei yow ti leng chakhmat yow sa jan i mih paidbah hi ki. Nga teiñ teiñ hadooh ong ne let them suffer. I liu ong let them suffer. Neibynta wa yow wa manda jingeh i dang hei tæ khyrngiat yong bru ki. Tæ jan yow ti nadooh myntu ka sngi i jinglai luti yong i kamni u sdang, ni chakhmat jan da ya him khir i kam, jar jar i kam, khnang u leit chem jingeh kamni jait kam. Neibhah kyntien jooh tip i phi u ong ne, when the going gets tough, the tough gets going. Iti kyntien toh wa best u best tam. I man i khih khrui ne, pynyoh jingeh nu nu i ye ki u pyndem. Lada u lum ni khih i myntu, neibhah mynnu thaw i khih e. Bad sa kawi ha jingtoh uni ka toll gate wa i le u ong ne, um da wow em ko heini. Neibhah ka kam ka rule ka aiñ toll gate, ka kilometer jingsakhiat toh em ko, 60 kilometer toh minimum. Tæ hynrei kat wa em ko heini nang wa kata ha Lumchnong, du 54, 55 kilometer hi. I ha jingtoh kani le i, ym em u sang pdiang i ka. Tæ wat nalor katæ le ha jingtoh ki CSR le em ko tæ hynrei hadooh kani ym chem i u pynemkam i ka tæ ka CSR na ka scheme. I kat da kam tæ i man i sñiaw kwah i ban jur wa yoh sa i mih paidbah. Na jing i mih paidbah yong phi i le sñiaw hun mynsiem i u yah khmat i phi. Tæ hynrei lada phim mih phi i le ban sa i hap yot i, hap dam hap rei i. Tæ liang ka di tyn hi khublei chibun.